Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di channel YouTube Membaca Makna. Kali ini kita ingin berbicara tentang Islam dan tamadun Melayu. Tamadun Melayu sering disinonimkan dengan Islam. Ia bagaikan dua entitas yang tidak dapat dipisahkan. Karena orang Melayu sudah lama menganut agama Islam. Setiap dikatakan Melayu adalah orang Islam. Alam Melayu adalah kawasan yang menerima pengaruh Hindu dan Buddha. Akan tetapi dengan kedatangan Islam, ia telah berjaya merubah kawasan ini kepada pusat perkembangan Islam. Sehingga dikatakan kebangkitan tamadun Melayu sejalan dengan berkembangnya Islam di Nusantara. Islam di alam Melayu sebenarnya berlangsung dalam jangka waktu yang panjang dan melalui berbagai peristiwa. Hubungan Islam dengan orang Melayu menarik perhatian pihak bangsa luar dan timbul perasaan iri hati terhadap kemakmuran orang Islam. Sehingga bangsa Eropa datang memasuki kawasan Nusantara guna mengambil kekayaan alamnya. Sistem sosial masyarakat Nusantara sebelum kedatangan Islam dipengaruhi oleh sistem kasta Hindu yang melahirkan dua kelompok yang sangat jauh berbeda. Perbedaan tersebut sangat menentukan status sosial masyarakat dan perbedaan inilah yang terkikis habis dengan kedatangan Islam yang mengajarkan bahwa manusia itu sama dan yang membedakannya adalah iman dan takwa. Pengertian Melayu, kalau kita menelusuri tentang pengertian Melayu pertama digunakan dalam konteks di Indonesia, yaitu Melayu merupakan salah satu dari beberapa suku atau etnik seperti orang Jawa, Aceh, Bugis, Makassar, Bali, Mandailing, Batak, Kerinci, Banjar, Lampung, Minangkabau, Boyan, Madura, Manado, Toraja, Riau, dan lain-lain sebagainya. Selanjutnya, pengertian Melayu sebagai etnik ini di Indonesia ditujukan kepada mereka yang mendiami di Kepulauan Riau dan pantai timur Sumatera yang bertutur dalam bahasa Melayu sebagai bahasa pertama dan bahasa ibunya. Bahasa Melayu inilah yang diangkat menjadi bahasa nasional negara Indonesia melalui peristiwa Sumpah Pemuda pada tahun 1928. Pengertian Melayu kedua digunakan di Malaysia, di mana gerakan nasionalisme Melayu pada tahun-tahun 30-an dan 40-an telah meleburkan pemisahan antara suku-suku atau etnik ini dengan menjadikan mereka semua sebagai bangsa Melayu atau a Malay nation. Hasilnya timbul konsepsi Melayu kedua seperti yang termaktub dalam perkembangan Malaysia, yaitu mereka yang mempunyai tiga ciri-ciri utama. Pertama, yang bertutur dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pertama. Yang kedua, beragama Islam. Dan yang ketiga, berpegang kepada adat resam yang lazimnya diamalkan oleh orang-orang Melayu. Ciri konsep Melayu yang kedua ini membolehkan mereka yang asalnya bukan dari keturunan Melayu seperti Arab, India, Cina, Eropa, dan lainnya menjadi orang Melayu ataupun masuk Melayu. Setelah memenuhi ketiga ciri di atas, yakni memeluk agama Islam, bertutur dalam bahasa Melayu, mengamalkan adat resam Melayu, dan kemudiannya mengaku diri mereka sebagai orang Melayu. Hal ini juga berlaku bagi konsep Melayu di Riau, sebagaimana yang disebutkan oleh seorang budayawan Melayu Riau, Habibie. Penduduk daerah Melayu mempunyai tiga identiti. Yang pertama beragama Islam, yang kedua berbahasa Melayu, yang ketiga mempunyai kesamaan dalam adat dan tradisi.
Pengertian Melayu ketiga membawa maksud kepada satu kelompok bangsa yang besar atau ras ataupun rumpun bangsa. Istilah tersebut digunakan dalam bidang antropologi dan sosiolinguistik dan juga digunakan oleh UNESCO dengan merujuk kepada penduduk asli di semenanjung dan gugusan pulau-pulau Melayu yang kini lebih dikenali sebagai alam Melayu atau the Malay World. Makna tersebut lebih kepada konsepsi budaya yang tidak menjadikan agama Islam sebagai salah satu syarat sah Melayu, seperti orang-orang Filipina, etnik Batak atau Bali, dan penduduk asli di Pulau Taiwan dikategorikan sebagai rumpun Melayu. Salah satu unsur persamaan mereka ialah bertutur dalam bahasa dari cabang atau rumpun bahasa Indonesia, Austronesia, atau Melayu Polinesia. Artinya, saudara terdekat kepada rumpun atau ras Melayu itu ialah bangsa Polinesia yang tersebar secara meluas di Kepulauan Pasifik, sehingga ke Kepulauan Hawaii, New Zealand dipercaya berasal dari alam Melayu dan mempunyai akar bahasa yang sama, yaitu Austronesia. Selanjutnya kita ingin mentelaah sejenak atau berkenalan sejenak makna tamadun. Makna tamadun atau istilah tamadun digunakan secara meluas oleh ahli-ahli sejarah, antropologi, dan arkeologi. Secara etimologis, kata tamadun berasal dari bahasa Arab yang terdapat dalam beberapa istilah, di antaranya madaniyah, tamadun, hadaroh, dan umran. Hadaroh dimaksudkan sebagai satu daerah, kota, bandar, kampung, atau yang diusahakan. Tamadun yang berarti memiliki ciri-ciri hidup kota atau bertamadun. Kota dalam bahasa Arab adalah mudun yang memiliki ciri-ciri tamadun. Ibnu Khaldun dalam Muqaddimah telah menggunakan kata umran mengenai ibu kota dengan arti kawasan tanah yang didiami atau tinggal menetap, berkembang, subur, dan maju. Kemudian juga menggunakan kata hadarah sebagai lawan dari kata badi dan badiah. Selanjutnya, secara terminologi, tamadun mengandung berbagai arti seperti yang dikemukakan oleh Becks. Ia berpendapat bahwa tamadun merupakan pencapaian manusia dalam bentuk kota, skrip, kesenian, seni bangunan, agama, undang-undang, dan politik. Sementara itu, seorang ahli yang bernama Farmer dalam bukunya Comparative History of Civilization in Asia mendefinisikan tamadun sebagai unit budaya yang terbesar dalam organisasi manusia yang terdiri dari gabungan norma-norma sosial, tradisi, dan institusi yang berlanjut dari satu generasi ke satu generasi yang lain. Sedangkan ahli lain mendefinisikan tamadun sebagai suatu pemikiran dan gaya kebudayaan yang melahirkan institusi politik, undang-undang, kesenian, kesusastraan, agama, dan akhlak. Lebih lanjut, Farmer menyebutkan bahwa masyarakat yang bertamadun harus mempunyai ciri-ciri tertentu seperti wujudnya revolusi pertanian, pemukiman tetap, organisasi sosial masyarakat, sistem pemerintahan, agama, perbandaraan, kemajuan teknologi, dan sistem tulisan. Demikian juga ahli lain, Darcy Ribeiro, menjelaskan bahwa ada 9 ciri tamadun yang masih berada dalam proses perkembangan. Ciri-ciri tersebut ialah berakhirnya corak hidup nomaden
dengan penciptaan alat-alat baru dalam pertanian. 2. Bermula peternakan dan pembagian kerja berdasarkan kelompok. 3. Pertumbuhan kota dan negara, wujud status sosial menggunakan sistem pengairan untuk pertanian, menggunakan peralatan, tembaga, dan wujud sistem tulisan angka dan kalender. 4. Penggunaan sistem pengairan secara meluas. 5. Penciptaan alat dari besi, pengeluaran alat-alat baru, perkapalan dan penggunaan uang logam untuk memudahkan perdagangan. 6. Revolusi peternakan. 7. Revolusi perdagangan. 8. Revolusi teknologi. Dan 9. Revolusi industri. Para sahabat membaca makna, itulah sekilas pintas perkenalan kita dengan tamadun Melayu. Demikian saya Cak Mubu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.